tengo que pedir un aplauso para ustedes, comunidad. Gracias a ustedes, a el apoyo de ustedes en la mano de obra, haberme contactado también y haber podido llegar aquí, es que este sueño es hecho realidad. Quiero decirles que es un escenario que va a beneficiar a más de 1000 familias de este sector y especialmente a nuestros niños, niñas, jóvenes, adolescentes y también a nuestros adultos que hacen ejercicio ya aquí en este escenario. Hola amigos, nos encontramos en el barrio Sucre, sector La Floresta. Estamos hoy acá porque en un trabajo de la comunidad, con la concejal Vanessa Pérez, con el ingeniero Martín Mesa, se hizo esta obra. Muy amables, a la presidenta de la Junta, a todas las juntas de acción comunal, muy bien por este trabajo. Entonces, un agradecimiento muy especial a la concejal Vanessa, a mi comunidad, a las personas que de una o de otra manera hicieron proyectiva esta obra. Es importante resaltar la participación de la concejal Vanessa de la comunidad en la ejecución del proyecto. Agradecerle a Dios por darme la oportunidad de haberles conocido. Estoy para servirles, quiero que sepa que pues, aún hay muchas cosas por hacer. Les agradezco a todos y no podía olvidarme de agradecerle a mi esposo que siempre está muy pendiente de apoyarme y de liderar todos estos procesos. De verdad que le agradezco mucho por el apoyo.